Kuha naman sila. Liit. Ay, nakawala pa. Mahina. Isa oh. Tinapon pa. Sayang, dito na lang sana. Yun, laki. Laki siguro yan nakuha niya oh. Gi. Labyog. Laki siguro yan. Bigat oh. Bigat. Sige. Huwag lang kawala. Tira boy. Laki yan. Red snapper siguro yan. Yun. Yun. Laki. Wow. Ayos. Panalong panalo yan. Ayos talaga. Ay ay ay. May sarili pang helicopter tong platform na to. May payong pandalaw. Liit, tapo na yan lah. Tapo na yan. Sinukat pa kung ano. Tapon. Ayos talaga. Panalong panalo. Tapo na yan. Tagal naman ano malunok. Ay ay ay. Panalo guys. Helicopter guys. Ay ay ay. Yun, tinapon na. Tinapon. Ayan yun, nakatihaya oh. Pati yun doon oh. Kawawa. Kakainin niya ng pating. Liliit kasi tapos itatapon lang, sayang eh. Sayang na sayang. Na. Punta tayo dito sa kabila. Yun guys oh. Helicopter. Ay ay ay. May sarili pang helicopter. Ay ay. Yun, nakuha na naman nila. Alright guys, thank you for watching.